Nā Louise Roulet teie puta. Tāhōhoʻahia e Philippe Pelletier, Manu o te hōʻē Pārataito. Neneʻihia e te pū CRDP nō Pōrīnetia Farāni. ʻA ara i te paturaʻa o teie ʻāʻamu. Tē mātaʻitaʻi ra ʻo Manutea i te mau tiare nehenehe roa ʻo tē tārere noa ra mai te ahi ʻanaʻana ra te huru. Nō tō rātou oraora, hīueue noa atu ra i niʻa i te raʻi. E au ra ē, tē fātata ra i te rere. Nō te ua, faʻatiʻa atu ra te metua vahine o Manutea iāna i te tahi ʻāʻamu nō terā mau tiare. I mūtaʻa ihora, i te hōʻē fenua ātea roa, i roto i te tahi uru rāʻau, e faʻaea ra e rave rahi huru manu. ʻUa ʻoto tāʻue ihora te manu puaʻatoro, mai te ʻāoa a te ʻurī. Nō tō rātou riʻariʻa, mū noa atu ra te mau manu. Nō te rahi o te fifi e roʻohia e rātou, ʻua ruru te hōʻē manu pārataito, tō rātou ariʻi, ia rātou. ʻUa nīnā-roa-hia tō tātou mau ʻōfaʻaraʻa e te mau ʻiore ʻereʻere ʻataʻata mau. I amuamu atoʻa ihora te mau manu ʻo tē vai noa i niʻa i te tahua. ʻAuʻauhia mātou e te mau ʻurī e te piʻifare, e ʻamu atoʻa rātou i tō mātou fanauʻa e te huero. Faʻaue ihora te ariʻi i te mau huru manu atoʻa, ʻia faʻaruʻe i tō rātou vāhi. ʻIa ora hoʻi te taʻatoʻaraʻa. Nā te mau manu o te tai i arataʻi i te mau manu naʻinaʻi. ʻĀfaʻi atu ra ʻo Vini i tōna feiā i niʻa i te hōʻē motu raʻi roa. Fano atu ra ʻo Kūkū, ʻUpe e ʻo Pihiti i Mātuita mā. Rere atu ra ʻo ʻUra i Rimatara. I te hōʻē mahana, tāpae mai nei te mau manu pārataito i Tahiti mā te rohirohi. Rere ihora i roto i te tahi faʻa hōhonu nō te tāponi. Mohi atu ra rātou i roto i te mau rauʻere matie e te meʻumeʻu. I te poʻipoʻi aʻe, nā te hihi mātāmua o te mahana i tūrama ia rātou. ʻUa taui roa tō rātou mau pererau. Faʻaea noa atu ra rātou mā te haʻutiʻuti ʻore. Inaha, ʻo tō rātou ia tere hopeʻa. Mai taua mahana ra, i riro mai ai teie mau manu ei tiare pārataito ʻo tei faʻaunauna i tō tātou mau faʻa. Tē vai ra e piti ʻāʻamu i roto i teie puta. ʻOia hoʻi, i roto i te ʻāʻamu mātāmua, tē faʻatiʻa ra te hōʻē taʻata i te tahi atu ʻāʻamu. ʻA ʻimi ʻo vai tē parau ra i roto i te ʻāʻamu mātāmua, ʻia parau anaʻe ʻoia ē. Nō te ua, faʻatiʻa atu ra te metua vahine o Manutea iāna i te tahi ʻāʻamu nō terā mau tiare. Te metua vahine ānei? ʻO Manutea ānei? Te rohi pāpaʻi ānei? ʻO te rohi pāpaʻi terā e parau ra i roto i te ʻāʻamu mātāmua. ʻA ʻimi ʻo vai tē parau ra i roto i te piti o te ʻāʻamu, ʻia parau anaʻe ʻoia ē. Mai taua mahana ra, i riro ai teie mau manu ei tiare pārataito ʻo tei faʻaunauna i tō tātou mau faʻa. Te metua vahine ānei? ʻO Manutea ānei? Te rohi pāpaʻi ānei? I roto i te piti o te ʻāʻamu, ʻo te metua vahine ia terā e parau ra. I roto i te hea ʻāʻamu e ʻitehia ai teie mau tino? Manutea, Vini. E ʻitehia ʻo Manutea i roto i te ʻāʻamu mātāmua, pāpaʻihia e te rohi pāpaʻi. ʻO Vini i roto i te piti o te ʻāʻamu, faʻatiʻahia e te metua vahine o Manutea. ʻA hiʻo i teie mau manu, e aha te tahi tūʻatiraʻa o taua nā manu e toru? Mea puatou tō rātou ʻāvae, tō rātou ʻutu. E mau manu paʻari anaʻe rātou, nō te mea, te mau manu ʻāpī, mea ʻereʻere tō rātou ʻutu e te ʻāvae. 10 ʻoto tā rātou, ʻa faʻaroʻo mai. E faʻatanoraʻa teie o te puta Manu o te hōʻē pārateito, ʻo tei pāpaʻihia e Louise Roulet, tāhōhoʻahia e Philippe Pelletier, neneʻihia e te pū CRDP nō Pōrīnetia Farāni.